Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Lulendo na tabala, mu Mbanza Kongo yaya, eh. Kongo dia Nsilulu. Kimpa, kimpa, kimpa dia mvita yaya, eh. Mu Kongo dia Nsilulu. Yo. Diau, dimbu tiau ti ntete. Beto bangunza ka twala ko tia se ko. Ni mo tukuriri. Ka twala kwe se dimbu tiau ti ko. Dimbu ti ka ntama ko. Mama Mvita Kimpa katutambila kuna Mbanza Kongo. Kuna Kwimba, kuna ku Banjo kuna. Watati zeno ka beno bole na mama. Ka bu tasa tungu, twaye sa échouer deux fois. Twaye Carla Cabinda, babingi teri kwenda. Ka bu tayenda ku beto bole. Te bu tatula na Mbanza Kongo, kwa ka tuzabi muntu. Mu mpeve kwa teri kwenda. Bantu mpe batubwana kuna. Bakala mpe ti mpeve bu kateti beno kwa lukwenda kuna. Beno kwa lukwenda. Twayenda gana. Mena me kasonga programme yina mpe ya bakuna. Izelo na misa mwinda ku mbongo ti ku mwinda wafwa. Taye tula gana dia ngana kikulu kani. Bataye bwana gana ni bantu kwe sambila ku mu kimbanguiste. Mpeve yi ka yasala ko. Gana bayokela mama mbita. Diau kazonze bu. Bobu, dimbu titi bakunjokela, yandi bamuyoka mvu 22, 22 ans. Bamuyoka mu samu ya Kongo, bamuyokela mu samu ya kanda ko. Mu samu Kongo, bamuyokela wa nkunzu, ku tiya, wa nkunzu. Mu bungu ti yandi wakala mu landa mu Kristu. Bu kasarila kikulu kiandi, kabwa ko. Mama yi, ni yandi wabatika lusansu lwa Mbanza Kongo, la restauration du Royaume Kongo. Yandi waba na lulendo lwa lwingi. Bantu bakali sarisa bantu par te nkokela nlonga te kuna goudron. Diau. Yandi mpe wabikula bata mu yoka ti mu nitu ya meno mo mu duka Simon Kimbangu, Simon Mpadi, Simon Ntoko, na bankaka bata kwiza ku mali. Ni baba kwizi yala mitoto mia, mi mitoto mia kutuvana Ma Mpungu. Kongo di tari dia ndombi di balebo basanga, ka baswe bansinga. Mina mi kabikula, ni mina mpe bimonekene. Kimbangu butukidi, Mpadi butukidi, Toko butukidi. Babansoni, tindu muti. Yandi mpe wabikula ti ntoto mimi ya bandombi, beno mpe yoka luyoka. Me luta yoka. Beno bampelo luta kunyoka, ntoto misisa lusisa mio. Me wana mona samu wo ni Angola libre. Ba Portugais bu bayoka ku Angola. Bu ni bandombe bayika yala ko. Mina mi kabikula miamiansoni mimonekene. Bu kata ti Kongo ka bakabaka dio ko, le Congo est indivisible, inaliénable. Mimonekene. Kongo ka bayadikaka dio ko, Kongo dia bena Kongo. Bimvwama bia Kongo, bia bena Kongo. Ka wena nsamu wa nsaka ko. Yandi ni nkumba ngudi, le cordon ombilical. Nkumba ngudi mama. I bu katele. Bamama bakota tiozi bayika ku manima. Bwabu ti vumbukeno. Beto bu tweka bwa, ni mu nkumbu mia beno, beto taduka. Ka kwena bakala ko taduka mu bakala. Bwabu ti beno mu lusansu, basubwana ordre spirituel ya kimpeve. Mwisi Kongo ni mwisi Kongo, ni kabatu kwe mpela katuka, ni kabatu ku misioni katuka, kabana wa kwa ti ziku diako, leni kwiza kota. Ka diena dia muntu ko. Mais dia bayaya babansoni ba Kongo, wo kubamane, wo zololo, wizi kota ziku dia mama Mvita Kimpa ka baswe bansinga. Ni wo kantele bongo ti babingi balemene kunzaba ka nani. Actuel Angola. Mvita Kimpa. Bamindele bamugana nkumbu Dona Beatrice. Nzambi wabonga. Wasa. Lwamana mona ebu, ndinga bu ka tshipata yosa. Yandi wanienga, ga tiya. Sa katala, bobo kata manisa mu zonza, bakasala. Te bu kata nienga yandi mu nso. Nakani. Wakota mu ntinda mpandu bonso ndingi. Ensemble. Donc, tini dimbu tusaka. Mama kota mu mazulu. Bonso dimbu. Bobo luta bawa. Nsamu mio mia vulutaka, ni mio mia nsi, nsi ya kuluka, meka nkwa. Nsi ya kuluka, nsi ya zanguka, mpasi zeka ziyokele. Nele yika mosi na miole mpe miange beni. Mpe mama mpe, kabisa bisambu kwa, miaka nkwa. Mama mpe mia mpe ya zebi. Nitu mpe ka sala wasi ko. Aka mama, aka bwe. Kani ya juko njene, didi bakuyokele. Kabisa bisambu kwe ti sambila be ku l'hôpital kadi. Kabina, mimi ka nkwa mama. Yu. Ngeta. tata mfumu. Matondo mamingi ntete nita ma vutula ku batata na ku bayaya batubweni ku mbongi yayi. Diangana dimbu kiawuki na mu bulu ka kiayalanga neto ko ku Mavula. Bayaya babingi balembolo kia zaba, ka bwabu yaya watele ti dimbu ti fweti kwe tia namisi muna mwamonso mwe bayaya muna mabundu mana mamansoni. Vo bakidi ntangu fweti kwe basonge dimbu tiawuti. Dina nta ma vutula matondo kwa bayaya batubweni kwawuku batombele dimbu ki. E kini kia ntete ka, laki diawudi kani dia ntete ko mu diambu ti tatoko bwabana kuna bukonzo bwa Lami bu tatoko kwe sa nsiku kuna. Bayaya nsayi ya babaka. Kuna kwa bu tamonane tiaka yaya, mikunga mio nga bwe, mekani. Ngo mikunga mia lembo ziku bwe, ndedi mia lutangila. Tiaka mpe yaya dieka bo, dimbu ti tufweti vutu tia sa. Di diawu dimbu ti tuzi tia lungisa, tulungisi nsilulu zawuzi ku mbongi yawuyi. Mbuta Malanda, matondo mamingi na nzila yi wena landa ya kikulu. E bayaya mpe matondo mamingi. Buna bisimbi bia Kongo ni bu bata ma tutombela. Beto mpe talanda nzila yi basisa bawu. Mu diambu ti nsangi yayoka, vanzakani diadingi dieka bwabu mu mbongi ya Kongo. Ka beto bu bena tuhana ngolo zi twena telamana bwabu, ni matondo tufweti vutula ku bisimbi bia Kongo. E ni lomba mpe tufweti balomba, bavutu tuyikila ngangu, batuhana mpe na bukonzo na lamu, ngati beto tasa zangula kingunza, tasisa bidimbu bina bikuti sadila mbandu zikwiza ku matu. Yaya, matondo mamingi. Nge bwa tusolele, beto tuka ni ndumba za Kongo, ni mu didila Kongo, ni mu kengelela kimpeve kia Kongo, e ni mu kota mu lusansu lwa Mbanza Kongo. Ngati beto mpe tasansuka, beto mpe takula, e beto mpe tayala, bonso buna bu wayala ngeye muna Mbanza Kongo. Buna ni matondo, ni matondo tuta ma vutula. E nkasukulu. Ka tukubamane, mikunga miole katuhana. Ni bu tutanga, kana nsambukulu yaya kayiza tuhana. Bio biluwaga, na mvwala katuhana, izi tulwatanga, mboko na mitieno, na mitiku katuhana. Buna twele. Nilubokele mu nzila ami, e lulwengeno. E lulwengeno. Nilubokele mu nzila ami, e lulwengeno.